D'Gaasperecher Guiden a Scouten hunn haut Porte Ouverte. Wat huet et genau domadder op sech? Majo, eis Porte Ouverte, dat ass eisen traditionellen Ufank vun der Scoutsaison. An dat ass deen Dag, wou mir elo probéieren, nei Membere eropzekréien. A mir probéieren natierlech haaptsächlech déi Jonk unzeschwätzen, déi vun 8 bis 11 Joer, well ech mengen, et ass wichteg, dass ee vu Klengem u bei de Scouten ufänkt. Mir huele se natierlech och scho vu 6 Joer un. An dat ass ganz einfach wichteg, dass se déi ganz Technike vun de Scouten esou fréi scho léieren. Dat ass besser, wéi wa se eréischt méi spéit eraklammen. Natierlech hoffe mer och, dass mer där Eelerer kréien, mee am léifsten hu mer déi Jonk, fir dass mer do kënnen mat der Basis richteg ufänke mat schaffen. Wat kréien d'Kanner da gebueden, wa se bei Iech kommen? Majo, wa se bei äis kommen, dann hu se mol virun allem all Samsden hir Versammlung, wou se bei de Wëllefcher elo déi ganz Method, déi op Mowglis Buch, also d'Dschungelbuch, opgebaut ass, wou se do mol dat Zesummeléieren, Zesummeliewe kenneléieren. Dat Ganzt geschitt a Spillform, wou natierlech och, wou si d'Méiglechkeet hunn, hir Pisten ze maachen. Dat heescht, jee nodeem vun de Fertigkeeten, déi se léieren, kréien si méi Pisten, dat gesäit een herno op hirer Uniform mat de Krellen déi se kréien, an fir se dann ebe prett ze maachen, fir wa se dann 11 Joer al sinn, fir dann bei d'Avex ze kommen, fir dann do wierklech méi an d'Aventure-Liewen eranzeklammen. Wou kann een sech mellen, wann een nach wëll bei Iech Member ginn? Majo, bei eis kann een net nëmme bei der Porte Ouverte sech mellen. Dir kënnt roueg, wa mir Versammlungen hunn, bei eis kommen. Dat heescht fir d'Wëllefcher samsdes moies geet dat, ass dat ëm 10 Auer bis véierel fir 12. Fir d'Avex, also déi vun 11 bis 14, kommt der mëttwochs owes no 6 Auer. respektiv freides owes no 7 Auer bei eis an dann och déi méi eeler, déi vu 14 Joer, déi kënnen dann donneschdes bei eis komme vu 7 Auer un. An déi méi nach méi relax, déi méi eeler, eis Raro, déi si freides gemitterlech ëm 8 Auer hei ze fannen.